Kam ko. Satungni bodla watwi phai rikha tabuk khai belai tungmani bagwi. Chwng jotono yapha khorok laiano chati mwswng kangkai. Hambai. इसलिए उनकी सुरक्षा के लिए ये रिजर्व जगह है। 1980 में दंगा हुआ, 1975 में दंगा होते होते बचा। 1974 में 5 लाख ट्राइबल्स को भूमिहीन किया हुआ। It was the 1974 Fourth Amendment of Tripura Land Revenue Act. Indira गांधी आया, हमारे स्वर्गीय महाराजा, उन्होंने उनसे भेंट किया और कहा, जो 1974 का land revenue amendment हुआ है, उसके बारे कहीं जिक्र मत करो, ওটার কথা বলো না। আমরা 5 লক্ষ অনেক ট্রাইবালরা, আমি এটা ব্যক্তিগত দেখেছি। ওই সময় আমি রাজনীতি করতাম না। 1980 দাঙ্গা হলো, অনেক শরণার্থী যারা Tabuk Sixth Schedule o bo more power rwnani wngthung. Obono karwi bo tabuk Tiprasarok je philosophy twi, je psychology twi tabuk movement o nokhor tongo. Chwng je tabuk Tiprasani je imang Sixth Schedule bai thangliya hwnwi tei kaisa kwtal one issue je Greater Tipraland hwnwi chwng tabuk choba khlai tongmani. Bobo dakti dakti achievement wngnani wngthung. Naidi democracy o movement boino sob kichu success wngnai. Ebong tabuk chwng je Greater Tipraland san tongmani, bobo India ni constitution o kwlaio. Chwng kunu Bharat bai kak sana bo naiya. Bharat ni bisingo tongwi chini ha Tripura o chwng kwbangma karone, bishes khai yaksi bodol rok oro movement khai phatani borok bangma bai. Tabuk chwng chini Tripura no khaksa no bad rwui tei khaksa Tiprasa elaka no tei simi kaisa Greater Tipraland khai rwui samani. Abo Bharat Songbidhan birodhiya, Bharat ni Songbidhan ni bisingo no tongo. Obossoi no chwng thansa khai chini khorang tisai mankha khai mo Greater Tipraland 100% success wngnai, abo kunu sondeho kwrwi. Tini Sixth Schedule sal, 1984. Joto volunteer rok yang phaina bagwi kobogo, oro kisa phaidi yang moncho gana o. Jotono je jaga thangjak wngthung, chini volunteer rokno kisa oro phaina bagwi kobogo. Thwinai borokno chini Sixth Schedule manmani yagulo kwbangma borok thwikha, kwbangma borokni kolom tingkha, kebo pongu wngkha, kebo jail o ma hapkha, kebo jail bisingo thwikha. Tei tinini salo ang borokno muitu khlaio, ebong chobao jara dukhu manwi pongwng thanai borokno tini ani kha kaham tei khairokma yapharo. Chwng muitu mannai chini thinangni ha chini yago to da tongno thuda kwrwi. A jorao no Tipra Upojati Jubo Samiti ni twiphang bai, tai yango bolong bisingo silai bai tei choba khlaimani bagwi no chwng chini o Sixth Schedule no phirok mankha na hinwi chwng kha khlaio. Aboni bagwi Tripura hasteni jotto borokno no tin tin salo ang kha kaham tei hamjakma yapharo. Chwng thinango o Greater Tipraland ni bagwi je tabuk je choba cheng tongmani Bubagrani twiphang bai mono manna bagwi bo ang jotto lukurokno tini ni salo Bubagrani logi phainani bagwi ang koijao. Tamni hinkhe kai chini next generation ni thinangno kaham o swngcharni mwchangri kwlangnani bagwi hinkhe kai chwng Greater Tipraland sara chwng tai bansana lama kwrwi. Hingkhe aboni bagwino chwng naio je Greater Tipraland jesa khai phano chwng mannani bagwi chwng nangnai. Hingkhe bwskang November talo Delhi o kaisa chini demonstration tongo, aro 1200 borok thani Tripura hasteni chwng council o bill pass khaikha Greater Tipraland ni, abo Delhi government no sanai, Delhi o thangwi chwng chirok khoknai, Greater Tipraland dati dati khe chwngno rina nungkho. Aboni bagwi chwng sara Tripura ni jotto amchaini borokno no chwng Delhi twlangnani bagwi chaitogwi tongo. Tei kaka ang kha khlaio, o demonstration no Tripura hasteni jotto borokno thangwi manjagani hinwi. Hambai.